วัสดีครับสวัสดีค่ะเราอยู่ที่วัดอภัยกิรีก็เราคิดว่าจะโชว์ทุกคนในบริเวณศาลาข้างหลังนะครับก็จะโชว์โรงครัวห้องพระเราก็จะโชว์ข้างหลังด้วยว่ามีอะไรบ้างนะคะก็อันนี้ขออนุญาตจากเจ้าอาวาสอาจารย์ยานิโกแล้วนะคะได้รับอนุญาตให้ถ่ายทำและเผยแพร่ได้ค่ะ Hello everyone, we're here at Abhayagiri and right now we're in the sala where we do evening chanting and morning chanting and the meal blessing as well, meditation. So we're going to show you around the main cloister area down here at the bottom of the mountain. We've already asked for permission from the abbot of Abhayagiri, that is Ajahn Yaniko, and we have been given permission already to film and to upload the video to our channel. So please enjoy the tour. ตอนนี้เราอยู่กันที่ศาลาธรรมวัดนะคะเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในเชิญค่ะด้านหลังเป็นพระประธานของศาลานะคะเราก็จะทำวัดเช้าวัดเย็นนั่งสมาธิสวดมนต์กันที่ศาลานี้นะคะแล้วก็ตอนที่รับเพลพระแล้วก็นักบวชทุกรูปก็คือจะมีทั้งเนรแล้วก็ผ้าขาวรวมถึงผู้ที่มาที่วัดนี้ก็จะมารวมตัวกันในศาลานี้เพื่อที่จะสวดมนต์ก่อนที่พระท่านจะรับถวายเพลค่ะด้านนี้นะคะจะมีหนังสือสวดมนต์ให้นะคะถ้าใครอยู่สวดมนต์ตอนเย็นหรือว่าใครที่มาพักค้างคืนที่วัดแล้วได้อยู่สวดมนต์ตอนเช้าด้วยก็สามารถมาหยิบหนังสือสวดมนต์ตรงนี้ได้นะคะหนังสือสวดมนต์ของเราจะเป็นภาษาอังกฤษกับภาษาบาลีไม่มีภาษาไทยนะคะใครที่อยากมานั่งสมาธิหรือว่ามาสวดมนต์ที่ศาลานี้ก็สามารถมาเอาเบาะที่นั่งได้ในตู้นี้นะคะต้องมาหยิบเองค่ะ หยิบเบาะมาแล้วก็สามารถที่จะเลือกนั่งตรงไหนก็ได้นะคะแล้วก็จะมีเบาะที่นั่งเสริมให้อยู่ในลิ้นชักตรงนี้นะคะสามารถดึงออกมาแล้วก็เอาไปนั่งเสริมได้ค่ะจะได้ไม่เจ็บก้นนะคะพอหลังจากที่สวดมนต์และนั่งสมาธิเสร็จแล้วต้องเอาไปเก็บที่เดิมด้วยนะคะเก็บให้เรียบร้อยทั้งเบาะรองแล้วก็เบาะที่นั่งนะคะอย่าลืมปิดตู้ด้วยค่ะแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ So here we are in the sala. So this is where we'll do the chanting in the morning and the evening, and where the monks will give the meal blessing before they go to get their food. We have the chanting books for both morning and evening chanting here. So you can come in, grab your own book. It's in English and Pali. And then over here, we have the mats for sitting. So many mats. And then in these drawers that pull out all along here, all the way over to the other side as well, you have zafus. So everyone just comes in, grabs their own thing. You have your books next to you as well. And then you have the chanting followed by meditation. Once the meditation is over, everything's done, you put your own stuff away. So put your mat away. Everything has its place.
no lack of zafus here. So, as you can see, Abhayagiri is really located in an actual forest. What's behind us is not actually the monastery. The monastery's property is actually in front of us, but it looks pretty much just like that all the way up the mountain. And Abhayagiri sits on 280 acres on this side of the valley. So it's quite large, heavily forested. ทุกคนค่ะอันนี้ให้ดูวิวข้างหลังนะคะว่าวัดป่าอภัยคีรีเป็นวัดป่าจริงๆอยู่ในภูเขาเลยมีภูเขาล้อมรอบของเราอยู่ในหุบเขานะคะแล้วก็ต้นไม้เขียวตลอดทั้งปีตอนนี้ที่ถ่ายเนี่ยเป็นหน้าหนาวเดือนกุมภาต้นไม้ก็ยังเขียวอยู่นะคะเป็นสถานที่ที่ร่มรื่นเหมาะกับการมาปฏิบัติเงียบสงบมากๆเลยค่ะอยากให้ทุกคนได้แวะมาเยี่ยมชมนะคะขอต้อนรับเข้าสู่ห้องหนังสือนะคะอันนี้เป็นห้องหนังสือแจกฟรีนะคะเป็นหนังสือธรรมะมีทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษสามารถเข้ามาเลือกหยิบกลับไปอ่านที่บ้านได้ค่ะถ้าอ่านเสร็จแล้วไม่ต้องเอามาคืนนะคะเอาไปแจกให้คนอื่นได้อ่านต่อนะคะก็สามารถเลือกได้ทั้งภาษาไทยจะอยู่ด้านนี้นะคะแล้วก็ภาษาอังกฤษจะอยู่ด้านนี้ค่ะย้ำนะคะว่าฟรีทั้งหมดเลยค่ะอยากหยิบไปกี่เล่มก็ได้ไม่จำกัดจำนวนแต่ขอให้นำไปอ่านหรือเอาไปแจกให้ได้ประโยชน์จริงๆนะคะ So here we are at the free distribution book room. All of the books here at the monastery are given away free of charge. So anyone who comes to the monastery, they can feel free to help themselves to Thai books, which are on this side. Smaller selection, because we're in America, and a much larger selection of English books. And again, these are all free. Anyone who comes to the monastery can help themselves to as many books as they like. The only request is that if they are no longer of use or interest, then please just pass them on to someone and don't bring them back to the monastery. Please just pass the book on for free to someone else who might find it useful. This was definitely a part of the Thai forest tradition that I found very useful early on. Like being able to have this much access to free Dhamma was just fantastic for learning. So here we are in the kitchen of Abhayagiri, quite large. It has 2 stoves back here, a walk-in refrigerator, a regular refrigerator outside, and there's food storage downstairs as well. Everything you see here, including all of the food, is brought in from lay people outside to support the monastery. The monastery never actually uses money to buy any of the food consumed here. So all of the monks and lay people, the whole community, which can sometimes get up to 30 or about 30 people, sometimes a little bit more, is supplied entirely from the generosity of lay people who want to support Abhayagiri. อันนี้เป็นโรงครัวของทางวัดนะคะอาหารที่เห็นในรูปจะเป็นอาหารที่คนนำบริจาคทั้งอาหารสดแล้วก็อาหารแห้งอาหารคาวและอาหารหวานส่วนที่วัดก็จะมีการทำอาหารเพิ่มบ้างเล็กน้อยนะคะ
เพื่อที่จะให้พอกับพระสงฆ์เณรผ้าขาวแล้วก็ผู้ที่มาอยู่ปฏิบัติธรรมที่วัดถ้าใครมาเยี่ยมวัดในวันนั้นก็สามารถร่วมรับประทานอาหารได้ค่ะจะเป็นการตักอาหารใส่ชามแล้วก็ไปกินนะคะอันนี้จะเป็นส่วนของน้ำปานะในช่วงบ่ายค่ะ ตรงนี้เป็นทางเดินที่จะไปที่พักนะคะของผู้หญิงก็ถ้าใครจะมาพักที่วัดเนี่ยขอให้เตรียมขาและกำลังในการเดินขึ้นที่พักด้วยเพราะว่าเป็นการเดินขึ้นเขา15 นาทีนะคะทุกคนไม่ใช่เดินทางลาบนะคะเดินขึ้นเขา15 นาทีแล้วเวลาลงจากที่พักมาศาลาก็เดินลงเขาอีก15 นาทีค่ะต้องเป็นคนที่แข็งแรงและอึดพอสมควรนะคะมาพักที่วัดไม่ใช่จะสบายแล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าใครมาพักค้างที่วัดต้องเตรียมไฟฉายที่กำลังแรงๆมาด้วยนะคะไฟฉายมือถือสว่างไม่พอเพราะเวลาในป่ามันมืดจริงๆเวลาเดินลงมาทำวัดเช้าตี 5แล้วก็หลังจากทำวัดเย็นสวดมนต์นั่งสมาธิเสร็จเดินกลับขึ้นไปประมาณ3 ทุ่มมืดตื้อเลยนะคะก็อย่าลืมไฟฉายมาแล้วก็กำลังขามาด้วยค่ะ So this is the road that leads up to some of the kutis, in particular the kutis that the men can stay at. Fortunately for the men, your walk isn't quite as far as the walk that the women have to go through to get to where they stay. But for men, you still have to walk up this steep road about 5 minutes or so to get to your kuti. And if you're here overnight, then you better bring a flashlight because at night, when there's no moon, it's pitch black out here. So if you're a male guest, you do have to be in decent shape. You don't have to be in the same shape that a monk is in because a monk is walking up the hill here and they have to walk about 20 minutes to get to their kuti. 20 to upwards of 25 minutes. So to be at Abhayagiri, you have to be in pretty decent shape. So here we are at the quadplex, which was built about several years ago. This is actually 4 kutis in one, as opposed to the duplex, which was down below, which is 2 kutis in one. And then you also have a little outhouse there, which has 2 bathrooms. And next to all of this is a standalone kuti, which is more like what the monks stay in further up in the forest. Each monk will have their own individual kuti. No monk stays in like a duplex or a quadplex. นี่เป็นที่พักสำหรับผู้ชาย
เป็นกุฏิที่มี4ห้องในอาคารเดียวแต่ว่าห้องมันแยกกันก็คือมี quadplex คือ4ห้องแล้วก็ข้างล่างมี duplex คือ2ห้องแล้วข้าง quadplex ก็มีห้องน้ำซึ่งไม่มีน้ำก็เป็นแค่รูมที่มีส้วมวางข้างบนแล้วก็ข้างนั้นก็มีกุฏิเป็นกุฏิหลังเดียวซึ่งเป็นกุฏิคล้ายๆกับกุฏิที่พระพักในป่าข้างในก็คือพระจะพักในกุฏิส่วนเดียวห้องเดียวก็จะไม่ได้พักในกุฏิที่เป็นแบบกุฏิรวมแบบ quadplex นะครับ And so this is the kind of kuti that a monk would stay in. This is the newest generation of kutis that has been built at Abhayagiri, and it's kind of top of the line really because it has a nice long covered walking meditation path attached to the kuti, which for a monk is just absolute luxury, being able to step outside your kuti in the middle of the night, flip on the light and do walking meditation. If it's raining, doesn't matter, you can still do walking meditation. This is a fantastic kuti, and so all of the monks, even if the kutis don't have a walking meditation path attached to it, the kutis all pretty much look like this same size, raised up off the ground. นี่เป็นกุฏิรุ่นใหม่ก็คือเป็นกุฏิที่เพิ่งสร้างขึ้นมาก็ประมาณปีหรือ2 ปีที่แล้วแล้วก็เป็นกุฏิที่มีทางต้นจงกรมที่มีหลังคาที่ติดกับกุฏิซึ่งสำหรับพระก็ถือว่าเป็นหรูหราหน่อยเพราะว่าก็กลางคืนก็แค่กาวนอกจากกุฏิเอาก็เปิดไฟก็ต้นจงกรมได้สบายก็ถ้าฝนตกไม่เป็นไรมีหลังคาต้นจงกรมได้ก็เป็นกุฏิที่สุดยอดเลยแล้วก็กุฏิหลังอื่นๆที่ไม่มีทางต้นจงกรมติดกับกุฏิก็ขนาดของกุฏิก็ยังเหมือนกุฏิหลังนี้นะครับ So this is a statue of Jizo, and I understand that a layperson happened to have one at their house and they were moving, and they decided that they would like to offer it to the monastery. So they brought it and it was accepted, and Abhayagiri decided to build a sala, this small building, in order to house Jizo here. And my understanding is that in Japanese culture, belief, it's understood that Jizo is like a protector of like lost children or orphans or something like that. And so it was decided that it'd be worthy to enshrine it here. This is theของพระอิโซภาษาญี่ปุ่นน่าจะว่าจิโซก็เป็นรูปที่โยมคนหนึ่งมีอยู่ที่บ้านเขาแต่ว่าเขาไม่เอาแล้วก็เขาอยากถวายวัดอภัยกิริแล้วก็อาจารย์ก็ได้รับเราเห็นสมควรว่าก็จะติดตั้งไว้ในศาลาก็ท่านก็เลยสร้างศาลาหลังนี้เพื่อจะเอาไว้พระจิโซผมเข้าใจว่าในความเชื่อสายญี่ปุ่นก็เขาเชื่อว่าพระอิโซเป็นเหมือนพระหรือเป็นโพธิสัตว์ที่ช่วยคุมพวกเด็กๆก็อาจจะเป็นเด็กพระหรือเด็กที่ลงทางลงบ้านหรือลงอะไรสักอย่าง
We showed you some of the more major public areas in the monastery in this video, but if you were to come as an overnight guest, then there's actually a lot more to see that we haven't showed you yet. And in the future, we'll go for a walk around the loop trail that goes around a good portion of the monastery's property. And it's a very nice walk, and you'll see lots of deer just like this, because there are tons of them at Abhayagiri to trip over. วันนั้นที่เราถ่ายกันนะคะ ระหว่างที่เดินในป่าเจอฝูงกวางพวกนี้ออกมาหาอาหารกินกันก็เลยมีโอกาสได้ถ่ายมาให้ดูกันการเจอกวางที่วัดเป็นเรื่องปกตินะคะถ้าใครมาที่วัดก็มีโอกาสได้เจอพวกกวางอยู่ในป่าขอให้รักษาระยะห่างเราจะไม่ไปกวนเขานะคะวันนี้ก็พาชมเกือบจะทั่ววัดแล้วแต่ยังมีบางส่วนที่ยังไม่ได้พาไปชมในวันนี้เดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดูในโอกาสหน้าขอให้ติดตามกันด้วยนะคะขอบคุณที่รับชมค่ะสวัสดีค่ะ